information Honorable Moses Kumkuyu Komanso National Campaign Director. Kwacha. Dr. Lazarus Chakwera. Olemekezeka a second Deputy President Atu Maya Bidamia. Olemekezeka a Secretary General Inuyo Bambo Richard Chimwedo Banda. Komanso nduna zonse ma directors zonse mosunga nthawi. Olemekezeka Vice President ndaima pano kuti ngwadzutsa Secretary General kuti atiyankhule ngati mlendo olemekezeka pa msonkhano. Ndiyankhulepo mawu amodzi kapena awiri. Tikamanena kuti boma ndi lomweli aliyense amayiwerenga mmene akuyionera kwawoko. Ngati kwanuko boma kumakhala kudya zakuba, wakhala kudya zakuba zija boma sililiro. Kutere kupano pakhoza kukhala wina kumasuzumira amene akuti boma siliti, amene yoyo adzifunsefunso chilipo chimene amadya chakuba silikakhale boma lake lili. Kutereku a president anayankhulapo sabata zapitazo kuti kwa Malawi amene amatsatira chilungamo, ifenso tiziyankhula kwa Malawi amene amatsatira chani chilungamo. Kutereku lero lokhala la Mulungu lero tinakagwada ukalapa uchalichiwo usonzo ndi wopanda chani iyayi ndi wachimo. Nde wina wakalapa wina sana kalape nkomwe koma abweranso ali pati pano. Satana sangalephero khalapo pati, fiti singalephero khalapo pati. Amene amakondo achaponda kamaba chimanga cha ku Zambia chobwera kwa Malawi ali pati. Amene amakondo amagetsi akamakwezedwa foti wina wekapo kampani yapakatipa nkumagula magetsi modula, amene amakondo zimenezo ali pati pano. Alipo ena amene samatsatira chilungamo. Ndikulandireni nonse osatsatira chilungamo amene muli pano. Ndikuwuzeni ichi, wa polisi amene amakhala mdzisakasa akaona nyumba ya nyuwana akumati boma ndiliti, boma akuloza nyumba imene akutanira. Munthu amene nyumba yake inagwa nkumuona president Chakwera akubwera kudzamuyendera nyumba mwake ndikumugayira chakudya kunoko kuno kurulo kuno 7,884 houses zikulandira chimanga chimenechi. Amene wakalandira thumba amati boma ndiliti limene. Kutere kwa aliyense azitenga mmene akuyionera. Ngati unazolowera kuba lako boma silili, koma ngati lotsatira chilungamo, ngati iweyo mati munthu achalubino akaphedwa umamva chisoni, umadzoti boma silimakhala chonchichayi. Wachalubino akamangiridwa nyumba ukalembedwa ntchito ku polisi, akamaona mayi amene mwana wake anamwalira ataphedwa akumati boma kumaliti. Amene umasangalala kamene ndi zikwanje munsewu nkumakhapa anthu osalakwa, iweyo boma lako ndilitiro limene liji. Koma amene analuza mwana wake atawomberedwa ku mzuzu kuchifukwa chongopanga ma demonstration, lero akamaona boma likuteteza anthu okapanga ma demonstration akumati boma ndiliti. Tsiku lina amchacha anayimirira nkunena kuti kodi iwe mulonda wa president ukhala ndi nyumba zonsezi magali mutosewa ndalama kuzitenga kuti ngokhala mulonda wa president. Nthawi imeneyo amchacha akumagwada zenizeni kumamphera zenizeni akumamva kuyankhula kwa mzimu kwenikweni. Dzana ndi mawu ali limodzi ndi mulonda imwe uja ndalama zakuba uja. Kwa ameneyo boma ndilitiro limene lija. Koma kwa amene amatsatira ndondomeko za chilungamo zofuna kutukula dziko limodzi boma lake ndiliti. Aliyense bwana Vice President, aliyense a Secretary General adziliona yekha boma. Ifeyo tikuona boma la Lazarus Chakwera tikamayang'ana misewu kuchokera kundilanda kupita kumakheta akundilanda kuja kuti boma ndiliti. Amene akuyenda pasiya Mount Pleasant kupita kwa akamba nsewu umene chamati boma ndiliti. Kwa akamba katukira ku Queens nsewu wanyuwani boma ndilitiro. Kuchokera kumene kuja kuchigumula ulendo katukira uku nsewu odusa kwa manje uja boma ndilitiro. Njanji kumangidwa icho anthu akamaona akumati boma ndiliti. Masukulu amene akumangidwa 10,000 blocks anthu akumati boma ndilitiro. Mukamfunse mphunzitsi amene akhala zaka 25 osakwezedwa pa ntchito, lero nkudzakwezedwa pa ntchito akumati ndikapuma ine koma boma ndiliti. Ndikakhala ine koma boma ndiliti. Yakuleni bwana SK.
Zikoma kwambiri. Ndaona kufuna kuyamba mvula. Komanso bano tili ndi Right Honorable Abida Sidiki Mia kudati malizire zonse kenako Black Missionaries itimenyere nyimbo yapa. Koma ine sindingachoke kuno osayankha madandaulo a Senior Chief Kapeni pamodzi ndi mafumu yawo amene anthu ake muli apa. Chifukwa nonsenu muli apa muli ndi nkhawa yoyamba imene muli nayo. Kodi mufika December? Kodi chakudya chimene chikusowachi chichokera kuti? Kodi nanga anyamata amene asakulembedwa ntchitowa ntchito azitenga kuti? Mukadzamva kuti kwabwera nduna zaboma ndiye tayitana mafumu timabwera kudzayankha madandaulo amene amachokera kwa mafumuwo. Izi zoyimbayimbazi timadziwa kuti mnyamata wa tsiku la lero amakonda zosangalatsa. Koma uthenga weniweni woti tikupatseni ndiwonena kuti njala tithana nayo bwanji. Nanga tsankho limene lili m'mudzimu lomalemba nyumba imodzi mtukula pa khomo nyumba yomweyo, chimanga cholandira nyumba yomweyo, climate smart agriculture nyumba yomweyo, tithana nazo bwanji? Mukadzamva kuti nduna zaboma zatumidwa kuti zibwere ku Lunzu, nkhani zake zimakhala ziti? Ndiye mkatikatimo mumakhala wena. Ineyo ndine Chimwendo ndimakhala ku parliamenti. Ku parliamenti iko ndine mtsogoleri wa nyumba ya malamulo. Ndiye ndimadziwa munthu wotsutsa number 1 ndi ineyo. Ndimadziwa kuti ichi chaboma atani ichi atsutsa. Mmene anangomva kuti Chimwendo Kumkuyu Abidamia akupita pa Lunzu, anapanga meeting yawo dzana nkutuma anyamata atatu anayi. Apa pali anyamata abwinobwino apa, koma pakati pali wena watuma aganyu. Ndiye ineyo ngati Chimwendo choyamba ndimabwera wokonzeka, ndimabwera otani kodi? Chachiwiri ndimabweretsa mayankho amene achakwera andi mtundu wawo umene muli anthu a ku Lunzu kuno. Ndikuwuzeni mayankho amavuto amene ali mdziko la Malawi. Ndiye ndabwera pano kuti ndikuwuze zimene achakwera. Chifukwa mufune musafune president wa dziko ndi ngati kodi mmodzi. Ndipo mavuto athu onse amene tili nawo pano amene abweretsa mayankho ndi ndani kodi? Ineyo mmati nkuwuzeni kuti achaponda Asame Sulemani ndichula ma MP okhaokha. Chifukwa Chisale sanakhalepo MP. Sindikudziwa ngati angakhale MP. Ine si mulungu ayi. Fanga khale pita mutali kana ati Chakwera sadzakhala ndani? President. Koma mawala ake Chakwera anakhala ndani? President. Ndiye ine singatemberera Chisale ayi. Mwina mulungu adasankha kuti adzakhala MP sindikudziwa. Koma ngati angakhale MP azadziwa kuti achaponda aja amapempha kwa ine chitukuko. Azadziwa kuti Asame Sulemani aja amayimba nyumba ya boma amapempha kwa ine Chimwendo, amapempha kwa Abidamia. Tere Achisale aja sakudziwa kuti usiku wonse amwana mveka ndi anzawo akumayimba mafoni opempha chimanga kwa ife ngati boma. Lero sakudziwa zimenezo ayi. Aliponso anyamata wena akalandira ma 50 kwacha amanyoza nduna, amanyoza boma. Ife tikabwera kuno timapatsa kaye mpata a Senior Chief Kapeni. Tiuzeni mavuto ali kuno. Ndi akapeni pano anena kuno kuli njala. Akapeni anena kuti zolemba nazi sizikuyenda bwino. Akapeni anena kuti UPR idachotsa mafumu. Akapeni adandaula za chitukuko. Ndiye kuti ife ngati andale choyamba timalemekeza mafumu ali apapo. Ndiye zimene timatauyankha timayankhiratu pomwepo. Zimene sitingakwanitse timazitenga pita nazo kwa munthu wachani kodi? Ndiye mumvere boma lili pano tikuyankheni. Choyamba dziwani ichi. Inu anthu a ku Lunzu kuno ku Lunzu
akapeni muni ndi dera lalikulu fa mpakana ku Sochi ndinu nomwe koma ndifuna ndikambe zakuno ku Lunzu ngati pali dera limene lanyozedwa latayidwa lagwiritsidwa ntchito ngati makasu ndi dera lila kuno ku Lunzu kwa nthawi yayitali. Mwina matawuniship otchuka mdziko lino la Malawi alipo ochepa koma Lunzu ndi tawuni yotchuka kwambiri. Koma muti mukaone pa Lunzu ngati muonako msewu woti tikufuna kumakonza pa Lunzu inyo makhala ku Lunzu nthawi yayitali. Msewu woyamba kuti ukonzedwe president wake ndi yemweyi amene wena akumnyoza chakwera yemweyi ndi amene akukonza msewu wa Lunzu. Ena aja mayimbira m'manja waja amadutsa pomwepa mumayima nkumaperekeza msewu amauona kuti Lunzu idapita pasi msika udatha kalekale pali bali aganiza kozomanga msikayi. Ife tini mapulani oti timange msika wa nyuwani pa Lunzu. Tini mapulani tikonze mene tayambira kukonza pa Lunzu. Wina akukatuma anyamata kakuweni mumsika kakuweni pa msonkhano. Ife tikuti ayi tiyambe takonza chitukuko chapachani kodi chapa Lunzu. Ndiye amene atsiku wawo chifukwa mufune musafune kuyambira 1993 tidavota matipata democracy mu November patakhala otsutsa boma patakhala olamula chani kodi boma. Ifeso tidatsutsako boma zaka 26 umatuka kuwakuwa umaona ngati mawa ulamulira. Umati ukayankhula umaona ngati mawa utani kodi. Kena koma dzaimba foni madzulo achimwendo ku Lunzu kuja kuli njala anthu anga akutani kodi. Ndiye lero ndayima pano kakuli MP kakuli wa VTC amene tikumati tikatumiza mayina iwe nkumalemba abale ako. Lero ndikuthetsa VTC ndi ATC yapano pa Lunzu. Ndipo posankha musasankhire ndale sinyo chief kapeni inu ngati mfumu ndi amene mutsogolere zimenezo. Achakwera akutumiza zinthu kuno tamvetserani kaye akutumiza zinthu kuno koma zikungopita nyumba ingati kodi imodzimodzi. Ndiye inu sinyo chief kapeni sinanene kuti district chairman wa chipani cha MCP sinanene kuti regional chairman ayi koma ndati sinyo chief ndani kodi. Fadi kufuna mafumu ndi amene atsogole amene amakhala ndi anthu ndi ndani kodi. Zoma sankha yayi tiwonjezera mayina kuno kuti anthu alandire chimanga ena kulandira ma 70,000 pa mwezi. 70,000 ena kuti sikukwana ndizoona sikudani 70,000 atati tigawane nyumba zambiri umphawi wa njala utani kodi. Ndenda nena pano VTC ATC ya dera lino sinyo chief kapeni ndi mafumu anu osati mupititse kundale ayi. Konzani kuti chilungamo chitani kodi chichitike. Number 2 tifuna tinene kuno kwa sinyo chief kapeni mwadandaula za mafumu mwadandaula za zitukuko pali zitukuko zimene takonza ma primary school onse amene azungulira dera lino. A president kwa nyuwani kuti wana asaphunzirenso pachani kodi pamtengo. Vuto limene limakhalapo mumvetsera anthu ino aku Lunzu. Ine ndabadwira konkuno ku Lunzu uko ku South Lunzu kuno ku Lunzu. Vuto limene limakhalapo timangoti chipani chimachokera chigawo ichi. Anzanu kwina akutukuka koma inu zinthu sizikutani kodi sizikuyenda. Ife kuno ndi achipani ichi. Nthawi yomati ndifa pano tikufuna boma limene lisinthe Lunzu. Msika wa nyuwani pa Lunzu. Tala wa nyuwani pa Lunzu. Nyumba za polisi za nyuwani pachani kodi pa Lunzu. Makasu a nyuwani pachani kodi pa Lunzu. Tikatero tisikambirana za ndale. Ndiye ndikuwuzeni za ndale zikakhala za ndale achepa ndi ana ang'ono kwambiri.
olo kulipita muthalikako fani naona anyamata ena awiri atatu uko kulipita muthalikako kunatani kunati auchiti ukakamiza adabwera kabambe atayiona kemu kabambe anatuluka natani adabwera na nkumwa atayiona kemu anatuluka natani wakakamira na nkumwa okala vice president kabambe form kwachi kwacha ndiye mumvere tsopano Lunzu amvetsere izi dziko lino la Malawi kwa nthawi itali lakhala likuyendetsedwa ndi mabodza okhaokha. Ife tikavomera kuti dziko lino zinthu sizikuyenda ali alephera. Ife tikanena kuti dziko lino anthu akuvutika anthu atani alephera. Afuna tidzinena kuti dziko lino lamangidwa ngati Singapore. Pita muthalika adanena kuti Malawi wafika ngati chani kodi Singapore. Anthu andale kumaombera m'manja pamene msewu kulusu kulibe, nyumba za polisi kulibe, nsika kulibe. Koma mufuna tibwere pano tikunamizeni tikakuwuzani chilungamo mukuti boma latanilo. Tikanena kuti DPP idakongola ndalama makatapira IMF nkunena kuti awa manama amanena kuti dziko likuyenda koma dziko sili matani kodi. Pita muthalika adanena kuti ngati kwanu kulibe chimanga kadyeni ziwala. Adanena ndipita muthalika tikawakumbutsa wanthu kuti yemwe ayipita muthalika anati mkadye ziwala akuti inu mukunama inu. Pita muthalika adanena kuti dziko lilibe ndalama, Malawi is bankrupt. Tikawakumbutsa wanthu akuti achimwendo mukunama. Koma zonsezi zidayankhulidwa magripi alipo. Ine nkuwuzeni ngati munthu oti ndakhulira kuno ndakwatira kuno kutyolo ndipo sogawana mitundu simfuna. Palunzu pano pala atumbuka, palunzu pano pala ayawo, palunzu pano pala alomwe, palunzu pano pala angoni asena. Malawi ndi ngati kodi osati chitukuko chizingopita mbali imodzi. Lero mukapita pa Tyolo mukapeza chakwera kumanga Tyolo stadium, mukapita pa Tyolo mukapeza chakwera kumanga office yaikulu ya DC, mukapita ku Zomba mukapeza chakwera kumanga stadium akumanga misewu yatala pa Zomba, mukapita ku Mangochi ndi Uyankhulasi ndi TV live palibe amene angatsutse. Mukapita ku Mangochi mukapeza kuti chakwera ucha akumanga misewu yatala pa Mangochi, akumanga chipatala chakumakanjira. Mukapita ku Nsanje chakwera kumanga Njanje, mukapita ku Lilongwe msewu waukulu wochoka pa Lumbatsi mpaka ku Kalonga. Inu mufuna president azitchuka fana amachokera kwanu kapena amasintha dziko la Malawi. President tisamamusankhe fana uyo amachokera kwathu ayi. Tizimusankha president malinga ndi chani kodi ntchito zake. Ndiye ndikukumbutseni analipo ndi president wina adayima nkuika zikwangwani amanena kuti ntchito za manja anga sandichitira chani umboni. Ndipo dziko lonse palibe amene amakana. Nkhani ya Pingu wa muthalika palibe amanyoza koma chitukuko samapanga Pingu. Sitinamuyamikire Pingu nanga chilipo chimene pita muthalika anachita. Ndiye bweraso Pingu, ndiye bweraso Pingu. Mupita ku Lilongwe zimene anachita Pingu mpaka lero sidaka chani kodi sidakalipo. Ife timanena zoona zokhazokha osati fali mchimwene wako ndi president iwe sokakhala president ayi. Pingu wa muthalika zimene adachita dziko lonse la Malawi amazitani kodi. Lero mkapita iniyo ku Lilongwe town ya Lilongwe yasinthiratu. Lachiwiriri tukamba msewu wakumanja wanyuwani, msewu wakumakheta wanyuwani hukumangidwa ntchito za manja andana amenewo achakwera. Tikamanena kuti chakwera ni mamuna, tikamati chakwera winanso timanena ntchito za manja andani kodi. Osati akakupatsani 10,000 akakupatsani 10,000 gawanani. Anyamatayi ndi awuze ona baba malondera. Anyamata ambiri apa Lunzu yawo amene alibe ngongole za nifi mubwere kuno msonkhano ukathakani mawa mkucha uno
mupange magulu achinyamata ambiri alandire ngongole zanifi kuno. Anyamata ambiri alibe ngongole apo. Koma mvetserani, koma ngongolezo sidiuperekera voti yayi. Tiuperekera kuti ndinu Amalawi misonkho matani kodi. Mafumu ndikuuzeni, ndisanadzutse ona babida miya. Mafumu ndikuuzeni, wina asakunamizeni. Atinena kuti Chakwera satchuka kuno. Chakwera adawa kutchuka paliponse. Wayenda m'mapazi aka Lunzu Banda, wayenda m'mapazi apingu wa Mutharika. Osatipita Mutharika ayi. Apita wande ayi. Apita wazadani awa zakanika. Mukakampeza Uladi Musa wabwerako. Mukakampeza Jeff wabwerako. Mukakampeza Ntaba wabwerako. Mukakampeza Ntenje wabwerako. Ndiye nyumbayo akulu akuchokamo, iwewe wangogwira chikofa ziyenda. Kwacha nde achana kutumani kuti mukayambitse phokoso. Kana kutumani ndi ndani? Kana kutumani ndi ndani? Muwauze bulldozer Chimwedo Banda aponda mudzuli wonse mpakana pa Goliati pakwawo kwapita Mutharika. Ndikafikako ine. Ine tafala DJ, ine sindiopa, ine sindidani kodi. Mantha ndilibe. Komanso chipani cha MCP si chipani cha banja, ndi chipani cha fuko. Tabwera Babu Kamisa fulumira. Tabwera na Ntenje fulumirani. Mwamuona Nkaladi uyu. Ambuye kwanu ndikuti kucholo kuluchenza. Kwacha ineyo ndinali MP kwa bingu wa Mutharika. Abingu atawina upresidenti anawinanso MP yetu. UMP uja anandisira ndani? Andi kuti Peter Mutharika akhale MP chifukwa cha ine ndamusira mpando ndi ndani? DPP idali ya bingu. Iyo si DPP yolimba. Mulivesese abale. Kwacha moseriwa miyano mphwiti. Alomwe. Ndiye ine ntakhala ndinagwira ntchito kwa Avumbwe, ndinakakwatira patcholo pompo zaka 20 ndili mkamwini wakuti. Ndiye ndikaopeko ngati ndakwanisa kukwatira mlomwe zaka 20 ndikaope. Mlomwe mmamuziwa inu. Ambuye mwaona shake panondi atende panondi chake. Kwacha Dr. Lazarus Makathe Chakwera, ife tonse onabo Chimwendo, onabo Abida Miya. Mwandiona ineti ngati chipani chijamadalira kuti akhoza kuwina mavoti ku Eastern Region nachisenza ndekha 4 years yapitayi. Ndiye ngati ine ndachokako inu mukudikirako chani? Ndiye mumve izi. Kwacha akulu akamasankha mfumu mwafunse amasankha munthu amene angayang'anire mtundu wa anthu. Mwamvesa eti? Ndiye ine ntaona kuyang'ana mapresident amene alipowa oyang'anira mtundu wa anthu ndinapeza kuti ndi ndani? Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa chake ndikuwuzeni, munthu 16 years akuyendera mulandu ndikumuthesera mulandu wake. Munthu amene si wabwino amuluzi pano sapitaso kuchipatalatu, amakhala ku nyumba yako chifukwa cha chisangalalo. Kulephera atupere ukagwira nawo ntchito konko 4 years koma osatesa milandu ya bambu ake. Ndiye inu amene mukuti ayi atikhala konko mwini wake atupere koma bambu anga anavutika kwambiri koma wandisiyane nawo. Inunso muchokeko chifukwa ine akachokako. Boma ndilitiro komano bwana SG boma ndilomwelo koma chimeti tasinthe chaka chamawa ndi opposition. Chifukwa tikomene kwa jali kwa ambiri mmene ndikuonera ine amene anali ku opposition aja chaka chamala sakhala so ku opposition. Kwacha ndiye mumvere baba, ine sini makonda kumasankha chipembedzo koma ndinu wa chipembedzo chanji? Inuyo ndinu munthu wa chipembedzo cha Chikhristu. Inuyo? Ine ndi wa Chisilamu. Inu nda chipembedzo chanji? Assalamu alaikum. Ndena ngachikofia chili kuti
chilingamoto. Timafuna tinene kuti mukafuna kupeza atsogoleri musangane mphichipembedzo chimene amatani